Roger. Перезаряжаю. が設置された。 爆弾の時限装置が解除された。作戦は失敗だ。本部に帰還せよ。 I'm the new squad leader. From now on, I lead. It's the enemy. Roger.
Бросаю гранату! Бросаю гранату! Мы их прикончили! が設置された。 作戦は失敗だ。本部に帰還せよ。 У нас новый командир взвода. Бросаю гранату. Беру командование на себя. Обнаружена бомба! が設置された。 Fire in the hole! Fire in the hole! Впереди граната!